물이 귀한 몽골의 고비 사막. 초원을 가로질러 2km를 가야 호수가 있다. 빗물이 고여 형성된 이 호수는 고비에 사는 모든 생명들에게 중요한 식수원. 몽골 유목민들도 이 물을 가축들과 함께 먹는다. 재울었을 때 바람이 왔을 때 되게 하나가 좀 어스하러져서 가축들과 함께 초원을 자유롭게 떠도는 몽골 유목민들. 그러나 이들의 삶도 변화를 맞고 있다. 몽골의 수도 울란바타르에서 자동차를 타고 540여 킬로미터를 달려서 찾아간 고비 사막. 이곳 사막의 초원 한가운데 바다우시 가족의 게르가 있다. 이른 아침, 바다우시의 부인과 딸은 염소의 암놈들만을 분리해 젖자는 일로 하루를 시작하고 있다. 가족들의 먹거리가 염소에게서 나오기 때문이다. 몽골인들이 수시로 마시는 수태차는 바로 이 염소젖으로 만들어진다. 염소젖을 짜는 일은 여성들의 목. 17살 수르네는 중학교를 졸업한 뒤 2년 전부터 엄마의 일을 돕고 있다. 바다우시는 큰아들 변바와 함께 양 한 마리를 잡기 위해 이리저리 뛰어다니고 있다. 종자양이다. Одоо үр төл сайтай, ноос ус сайтай, том биетэй одоо энэ сүүл мөл нь одоо том одоо тухайн хоньныханд одоо хамгийн сайн найрал хуц тавьж эцэг малын тавьж ээж энэ төлөөд нь том гарч иж малынхаа бүтцийг сайжруулах учраас аль сайн найрал эцэг мал тавьдаг. Энэ бол одоо маш сайн. 종자양은 이중으로 된 보호대를 차고 있다. 함부로 교배를 할 경우 연약한 양이 태어날 수 있기 때문인데 많은 번식을 강요하는 산업사회의 탐욕과 대비되는 모습이다. 유목민의 생활은 편리함과는 거리가 멀다. 물이 귀하다 보니 한 바가지도 안 되는 물로 이도 닦고 세수도 한다. 게르 안에는 수시로 이동을 해야 하기 때문에 생활에 꼭 필요한 물건만 소유하고 있다. 편리한 주방기구는 꿈도 꿀 수 없다 보니 여성들의 일이 많다. 몽골 유목민은 아침과 저녁에만 제대로 된 식사를 하지만 모든 음식을 직접 만들어야 하기 때문에 허리 펼 겨를이 없다. 연료는 소똥이다. 풀을 먹고 사는 소의 똥에는 섬유질이 많아 불이 잘 붙는다. 자연의 질서 속에서 자급자족적으로 살아가는 바다우시 가족. 세상 소식은 라디오를 통해 듣는다. 특히 날씨는 가축 이동이나 이사에 꼭 필요한 정보다. 그때 миний хэцэг бол ходроо бүгдээрээ дээрээсээ малчин байсан. Одоо тэднийг үеийг залгамжилж би малчин болохгүй л болохгүй. Ямар ч байсан энэ хөрөнгөний одоо боордынхаа буян дээр байгаа хүн би учраас энэ мал дээр би одоо ямар ч байсан хүндэж байсан байхаас аргагүй хөнгөнч байсан байхаас аргагүй л дээ. 잠시 후 바다우시가 외출 준비를 하고 있다.
가장이 말을 타고 나서자 아내와 아들도 따라 나서는데 아들은 오토바이를 타고 있다. 말이 달리는 속도에 만족하며 살아온 아버지 세대와 달리 신세대 유목민은 더 빠른 속도를 원하고 있다. 이들이 15km를 달려서 도착한 곳은 겨울 집터. 봄, 가을에 걸쳐 많게는 10여 차례나 게르를 옮기는 바다의 시내도 겨울엔 정착을 하는데 미리 터를 정리하고 있다. манай энэ говийн нөхцөл ч одоо 99 дээр суур хамсаг гавтай шүү. Одоо өнөөдөр ингээд нөхөн зүг зүгээр байж байгаа гэнт бүрхэд одоо бороо ч юм уу, шамрах ч юм уу, орох ч юм уу, точир хүйтрэх ч юм уу. Нэггүй зүг зүгээр одоо шамрах хайж байснаа гэнт нар тавиад дулаарах ч юм уу. 10월 말부터 다음해 3월까지 계속되는 몽골의 긴 겨울은 영하 40도까지 내려갈 만큼 혹독하다. 여름부터 틈틈이 모아놓은 이 소똥들에 의지한 채 바다의 시내는 이 초원에서 겨울을 나야 한다. 그런데도 기술학교까지 졸업한 변반은 초원으로 돌아왔다. Тийм бодож байхгүй тий. Хүнд ч гэсэн тэгээд та энэтэй малайг өсгөж өржүүлэхийн төлөө хэцүү байдаг ч гэсэн бид нарт л тийм биш жаргалтай гоё. 분주했던 하루 일과가 끝난 뒤 찾아온 저녁 식사 시간. 하루 가운데 가장 편안한 시간이지만 가족들의 가슴은 더 허전해지고 있다. 3명의 가족이 집을 떠나 있다. 울란바드라우 솜에 있는 기숙사의 새벽 6시. 달콤한 아침잠을 쫓아내느라 힘들어하는 어린 학생들 속에 바다의 씨의 셋째 딸 통갈락이 있다. 어느새 자리를 털고 일어나 세면장으로 달려온 학생들 속에는 바다의 씨의 둘째 아들 이시도르츠가 있다. 이 기숙사에는 45명이 생활하는데 모두 유목민 집안의 아이들이다. 아직은 엄마 품이 그리울 나이에 맘껏 뛰놀던 드넓은 초원까지 떠나 기숙사로 온 아이들. 머리를 묶어주는 사감 선생님의 손길이 애틋하다. өөрөө хүүхдүүдэд санаж байгаа учраас энэ эдийг мөлий ихцгэн санаж байгаа гэж бодоод тийм хайрлж өгдөг та. 외로운 아이들에겐 작은 사랑도 큰 힘이 된다. 기숙사가 있는 울란바드라우 솜은 우리나라의 군청 소재지 같은 곳. 아이들은 이곳에 있는 초중학교에 다니고 있다. 학교와 게르가 아무리 멀리 떨어져 있는 유목민이라도 아이들은 반드시 학교에 보내야 한다. 정부가 9년간의 의무 교육을 실시하고 있기 때문이다. 바다의 씨의 셋째 딸 통갈락은 이 학교의 7학년. 둘째 아들 이시도르츠는 9학년에 다니고 있다. 점심시간, 아이들이 강당으로 모여든다. 이 학교에서는 매일 이 시간 250여 명의 전교생이 모여 국가를 부르고 있다.
국가의 발전에 필요한 인재를 키우겠다는 몽골 정부의 의지가 담겨 있다. За дэлхийн одоо зарим орн их өндөр хөгжилтэй, зарим орн одоо их буурай хөгжилтэй ингээд байж байгаа. Тэгээд манай Монгол улс бол энэ тэр их одоо хөгжилтэй орнуудын түвшинд хүртлээр хөгжих ийм одоо бодлогыг бол төрөөс тавьдаг. За ингэж одоо хөгжилтэй улс болохын тулд хамгийн түрүүнд одоо иргэдээ боловсралтай болох ёстой. 선진 국민이 되려면 컴퓨터 교육은 필수. 초원 한가운데 위치한 학교다 보니 아직 인터넷은 들어오지 않았지만 2008년 안에 설치할 계획이어서 이시도르츠와 친구들은 벌써부터 설레고 있다. 이 학교에서 가장 인기 있는 스포츠는 농구. 아이들 모두가 미국 NBA 리그에 속해 있는 농구팀들의 유니폼을 입고 있다는 점이 특히 인상적이다. Саксыг тоглохыг ер нь хаанаас сурсан? Зурагтай ном нэрээ тоглож байгаа юм. Дүндээ тэрийг үзчихээс ганц. Ягаад энэ лекийн багийн хөцөг авсан? Сайн тоглодог болох. Сайн тоглодог хүмүүс. Ягаад рокетийн багийн хөцөг mëсцэг байна чи? Нэг Ямигийн нэг өмсгөл тоглодог багийнх нь өмсгөлийн төлөвлөж авсан. Миний өмсгөл хамгийн гоё шүү. 이 외딴 마을에 전기와 텔레비전이 들어온 것은 겨우 3년 전. 텔레비전은 짧은 시간에 아이들뿐 아니라 부모들까지 놀랍게 변화시켰다. 한 달에 한 번씩 학교로 모여드는 학부모들. 자녀들의 교육 문제에 쏟는 부모들의 관심이 뜨겁다. Хүүхдээ сургууль сурахын тулд өдөрөөс гэрээ гүйлгээ хүүхдээ дагаад Улаанбаатар улсын университет эхчүүдээ гараа өгдөө. 50여 명의 참가자 가운데 13명이나 되는 학부모들이 순전히 아이들의 교육을 위해 이 마을로 이사를 왔다고 한다. боловсролтой яах вэ? Хүүхдээ боловсролтой сайн болохын тулд хүүхдээ сургаж идэвхтэй сайн сурахын тулд тэгээ дагаад байж хараад байж. Одоо ч нэг малтай хүн чинь нэг яахгүй ш. Ирээдүйд боловсролтой хүн л одоо ирээдүйд ирээ. 학교 옆 곳곳에 세워져 있는 게르가 이 학부모들이 옮겨온 집들이다. 교육은 자르크트 씨의 삶도 바꿔놓았다. 60평생을 살아온 넓은 초원 대신 좁은 집안에 갇혀 손녀를 뒷바라지하고 있는 노부부. 이 одоо бас 4 жилийн өмнө энэ ашаахны манай ээж аваатай мал малж мадаж хөрхөл амжилт хийдэг. Тэгээд тэдэнтэйгээ цуг байж байгаа. Тэгээ ирээд энэ баярыг хөдөлж аваад энэ дотор одоо амьдэрч байна. Тийм ээ. 가족의 품이 기숙사보다 따뜻할 것 같아 내린 결정이다. Том болоод ямар мэрэгчлээ, ямар хүн болохыг хүсэж байна? Багш мэрэгчлээ. Тэгээд олон хүүхдэд заах. Заахыг багшගේ. 초원이 늘 그리운 노부부. 그러나 손녀의 앞날을 위해 참아내고 있다. Бидний үед бол яг нэг 4 төгслөө боллоо ш. Тэгээ мадаж байгаа мандаад тэгээд явчих болдог байсан бол одоо бол боловсролгүйгээр мал маллах шарахгүй болж байна шүү дээ. Одоогийн нийгэм чинь. Тийм ээ. Тийм учраас бид хүүхдээ багаас нь одоо бол би бол зөвхөн ач нарынхаа төлөө ингэж явна. 저녁 시간. 기숙사 아이들에게 가장 즐거운 시간이 찾아왔다. 호기심에 가득 찬 아이들이 숨을 죽인 채 잠시도 눈을 떼지 못하고 있는 대상은 텔레비전. 초원 너머에 있는 또